Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Teala Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, Allah-u Teala'nın dostlarının ve onların nesilleri, doğru yolu tutanlar ve onların nesilleri de Allah-u Teala tarafından korunur ve onlara nimetler verilir. Ancak bu nesilleri de doğru yolu takip etmeleri şartıyla onlar korunurlar ve nimetlendirilirler. İkinci Halife Hazretleri bunun örneğini ortaya koyarak Hazreti Ali ile ilgili olarak konuşmuş ve bakınız Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğinin ilk dönemlerinde peygamberliği iddia ettiği zaman aile üyelerine mesajı iletmek için onları yemeğe davet etmişti ve daha sonra ayağa kalkarak İslamiyet'in mesajını bu insanlara vermeye başlamıştı. Tam konuşmaya başladığında Ebu Leheb bu insanları mani oldu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayret etti bu olanlara, fakat hiçbir zaman moralini bozmadı ve Hazreti Ali'ye yeniden bir davet hazırlamasını istedi. Yemek daveti hazırlamasını istedi. Ve ikinci kez o yemek daveti olunca bütün İslamiyet'in mesajı orada bulunanlara iletildi. Herkes sessizdi ve dinliyorlardı. Hazreti Ali ayağa kalktı ve ben aranızda bulunanların en genci olmama rağmen dedi, fakat size söylemek istediğim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem neden bahsetmişse onun yanındayım ve daima onun yanında olacağım. Bundan sonra muhaleflik başladı Mekke'de, muhalefet başladı ve ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradan hicret etmek zorunda kaldı. O zaman da Hazreti Ali radıyallahu anhu, Allah-u Teala ona fedakarlık yapma lütfunu verdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye kendi yatağına uzanmasını istedi ve insanlar benim yatakta olduğumu zannetsinler. O zaman Hazreti Ali, ey Allah Teala'nın Resulü, nasıl olur düşmanlar, dışarıda olan düşmanlar sabahleyin benim yatakta olduğumu görünce, sizin gittiğinizi görünce belki de beni öldürebilirler diyeceğine
hemen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yatağına yattı ve ertesi sabah müşrikler bunu öğrenince onu son derece çok acı şekilde dövdüler ve o zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret etmiş durumdaydı. Hazreti Ali'nin bu fedakarlığından dolayı Allah Teala o kadar çok ona nimetlendirdi ki hayatı boyunca Hazreti Ali'yi nimetlendirdi ve Allah Teala'ya ona ne nimet vermek istiyorsa onu nimetlendirdi. Bunu herhangi bir mükafat için veya herhangi bir fedakarlığı Allah Teala'nın nimeti için yapmamıştı. Tamamen onun sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgisinden ve Allah Teala'nın rızasını almak içindi ve o zaman Allah Teala bunu biliyordu ve bu fedakarlığın sonucu neticesinde o ne kadar onurlandırılacaktı Allah Teala bunu biliyordu. Fakat Hazreti Ali bunu bilmiyordu ve ondan sonra takva yolunu takip edenleri bile nimetlendireceğini hiç kimse bilmiyordu. Allah Teala'nın ona verdiği ilk nimet onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in damadı yaptı. Ve ondan sonra ikinci olarak farklı nedenlerle o Hazreti Ali'yi detaylı olarak fedakarlıklarından bahsetti. Bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşa gidiyordu ve Hazreti Ali'ye Medine'de kalmasını istemişti. Hazreti Ali, ey Allah Teala'nın Resulü, beni arkanızda mı, hanımlarla ve çocuklarla mı bırakıyorsunuz beni arkada dedi. Ey Ali dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, benimle olan ilişkileriniz Harun ile Hazreti Musa arasındaki ilişkinin olmasını istemiyor musunuz? Hazreti Musa Hazreti Harun'u arkada bırakmıştı ve onun onurunu hiçbir zaman aşağılamamıştı bu arkada kalmak. Aynen onun gibi Hazreti Ali'nin saygısı ve saygınlığı bu yolda korunmuştu ve İslam'da Allah Teala'nın evliyaları onun nesillerinden, Hazreti Ali'nin neslinden gelmiştir. Ve bu Allah Teala'nın dostları, evliyalarına da birçok Allah Teala tarafından mucizeler ve nimetler verilmiştir. Hazreti Müslim Maud 2. Halife Hazretleri Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili olarak ben Hazreti vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan bir olayı dinledim ve Harun Reşit ile ilgili o Hazreti İmam Musa Raza'yı belli nedenlerden dolayı hapsetti ve elleri zincirlendi ve ayakları ve elleri bağlandı. Orada hiç rahat bir yatağı yoktu ve Harun Reşit kendi sarayında rahat bir yatakta uyuyordu sarayında ve rüyasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünde bir kızgınlık vardı ve Resul-i Ekrem ona ey Harun Reşit sen beni sevdiğini iddia ediyorsun ama hiç utanmıyor musun da bu güzel yatakta uyuyorsun? Benim oğlum hapiste zor durumdadır. Harun Reşit bu rüyayı görünce hemen ayağa kalktı ve komandanıyla beraber aynı hapse gitti ve kendi elleriyle o ipleri İmam Raza'nın ayaklarını ve ellerini çözdü ve sen öylesine benim karşımdaydın, benim aleyhimdeydin, şimdi niçin karşıma geldin dedi. Harun Reşit rüyasını anlattı ve sizden özür diliyorum, ben gerçeği bilmiyordum dedi. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem görüyorsunuz o zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onun zamanında ne kadar bir uzaklık vardı Harun Reşit ile ve biz kralların
nesillerinin kapı kapı gezerek dilendiklerini gördüm ve su kaplarını taşıyarak insanlara su verirdi. Bunlar Moğol İmparatorluğu'nun krallarının nesilleriydi ve insanlara su dağıtmaktaydı. Görüyorsunuz, bunlarla ilgili hiçbir şey sorulmamıştı. Fakat bu kişi kralın neslinden olmasına rağmen bunu yapıyordu. Diğer taraftan Hazreti Ali'nin nesilleri, birçok nesillerinden sonra Allah-u Teala kralları korkutmuş rüyasında ve o Hazreti Ali'nin nesillerine nazik olmasını görmüştü. Eğer bu onuru bilmiş olsaydı ve bu onurla İslamiyet'i kabul etmiş olsaydı, onun bu imanı sadece bir pazarlık olurdu ve hiçbir zaman o zaman Allah-u Teala'dan bir mükafat almazdı. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın velilerinden bahsederek bir keresinde bir veli bir vapurdaydı ve denizde fırtına vardı ve o gemi batmak üzereydi ve onun duası vasıtasıyla kurtarıldı ve rüyasında senin duan vasıtasıyla bütün insanları da kurtardık dedi. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu gibi şeyler öyle sadece ağızdan söylenen sözler değildir. Bilakis insanın Allah-u Teala ile ilişki kurması için çok sıkı çalışması ve kendi nesillerinin, atalarının iyiliklerini hatırlamalıdır. Dindar insanların nesilleri olmak o kişiye sadece o zaman iyilik sağlar. O kişi ancak doğru yolu ve Allah-u Teala ile olan ilişkisi olduğu sürece o nimetlendirir. Hz. Müslim Maud Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak başka şeylerden de bahsetmek istiyorum diyor huzur. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri kendi vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in namazda devamlılığıyla ilgili olarak Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem onun namazları vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem tarafından öylesine sevilmekteydi ki hastalıkları zamanında dışarıya çıkıp namaza katılamazdı ve benim annem ve beraberce bütün çocukları evde namaz kılardık der. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi namazın ve cemaatle namaz kılmanın öneminden bahsederek Allah-u Teala'nın isteğidir bu. Allah-u Teala bütün insanları bir kişi olarak yapmak ister. Bu vahdettir. İnsanların birliğidir. Vahdaniyetidir. Bu niyet dinden gelmektedir ve insanlar aynen bir tesbihin taneleri gibi olmalıdır. Ve onlar beraberce bir araya gelip tek vücut olmalıdırlar. İşte cemaatle kılınan namazlar yine aynı birliği kurmak için kılınmaktadır ve bütün ibadet edenler bir kişi olmalıdır. Tek bir kişi olmalıdır. Onun için omuz omuza durmak emredilmiştir ve böylece bu ibadet edenler böylece dinde güçlenmelidirler. Bu vahdet, birlik bu yolla başlanmış ve ilk önce o talimat vererek her küçük bölgelerde, yerlerde insanlar bir araya gelmeli ve o yerel camilerde 5 vakit cemaatle namaz kılınmalıdır ve iyi ahlak, nur insandan insana geçmelidir. Onlar beraberce bir araya geldiklerinde bu nur zayıflıkları gidermelidir ve bu tanıtım ortaya konulmalıdır ki bu insanlar arasında sevgi yaratır ve bu da birliğin temelidir. Cemaatle namaz kılmak
da herkes bundan faydalanır. Hem bireysel olarak hem de topluca faydalanır. Cemaatle namaza gelmeyenler, belki bazı insanlar vardır. Onlar cemaatle namaz kılmazlar. Onlar iyi ilişkileri yoktur aralarında ve bu insanları affetmezler kötülüklerini ve bu namazlar onlara bir fayda sağlamaz. Namazların esas anlamı birliği ve sevgiyi sağlamaktır ve böylece bunlar o zaman başarılmamıştır. Bu nedenle ibadetlerimize dikkat etmeliyiz. Bu düşünceyle camiye gitmeliyiz ve daima bir olmalıyız. Topluca biz öyle dua ve öyle namaz kılmalıyız ki Allah Teala bunu kabul etmeli ve bizi nimetlendirmelidir. Yine namazın kuralları ile ilgili olarak Hazreti Emir Muaviye vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'le ilgili olarak 2. Halife Hazretleri bunu söylerdi. Bir keresinde Emir Muaviye sabahleyin sabah namazına kalkamadı ve zamana baktığında namaz zamanı geçmişti ve orada devamlı ağladı. Bütün gün ağladı ve ertesi gün rüyasında bir kişi onu uyandırıyordu. Ayağa kalk, uyan diyordu. Sen kimsin diye sorduğunda ben şeytanım dedi. Seni namaz için çağırmaya geldim. Namaz için ne diye çağırıyorsun? Bunun ne özelliği var dedi. Ben devamlı sana uyu dediğimde siz namazınızı kılamadınız. O zaman bütün gün ağladınız ve çok üzüldünüz ve Allah Teala dedi ki ona bu ağlamasından dolayı birçok kereler sevap verin. Bu namazın sevabını ona verin. Meleklere bunu emretti. Şeytan dedi ki ben buna çok üzüldüm ve o namazı kılmadı ama ona daha fazla mükafat verildi. Bugün seni uyandırmaya geldim ki böylece daha fazla mükafat almayasın dedi şeytan. Şeytan insanı sadece öyle bir zamanda bırakır ki kişi onun kışkırtmasını terk ettiğinde gider şeytan. Biz de aynı şeyi yapmalıyız. Şeytanın moralini bozalım ve onu uzaklaştıralım ve Allah Teala'nın rızasını kazanarak onun talimatlarına dikkat edelim ve namazlarımıza zamanında kılalım. Bazı insanlar aceleci davranırlar ve belirli meselelerin derinliğine inmeden fikirlerini ortaya koyarlar. Bazı insanlar dinde zayıftırlar ve burada tökezlenirler. Hazreti Müslim Maud bir olaydan bahsederek bir yemekte bir kişiyi sol eliyle su içen bir kişiyi durdurdum ve bunu kabul edilemezdi. Hazreti Mesih Maud suyu sol eliyle içerdi fakat bunun bir nedeni vardı çünkü çocukluğunda o düşmüştü ve o sağ eli incinmişti ve o kadar zayıftı ki bunu sağ eliyle kaldıramıyordu, ağzına götüremiyordu. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini takip ederek o sol eliyle bardağı alarak sağ eliyle onu desteklerdi. Çünkü sağ elindeki zayıflıktan dolayı onu elini desteklerdi. Ve onu öbür eliyle desteklerdi. Bazı Ahmedi olmayanlar Ahmediyete karşı gelirlerdi. Bir tartışma için geldiklerinde ben bardağı aldığımda veya herhangi bir çayı aldığımda sol elimle buna karşı geldiler. Siz sünneti takip etmiyorsunuz diye karşı geldiler ve böylece bunu içmeye çalışıyorsunuz dediler. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi aceleyle ve kötü düşünceyle böyle düşünmeyiniz ve beni kritik etmeyiniz. Benim elim
incitmekten dolayı elim zayıftır ve ben bardağı sağ elimle alamam ve ağzıma götüremem. Onun için ben bu nedenle diğer elimi kullanmaktayım. Bu düşmanların kötü düşüncesi muhaliflerin fikrindeydi ve onların anlayamamış olmalarından dolayı ve aceleyle düşünmelerinden dolayı onları böylece haşa Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'in talimatlarına karşı geliyor demektedirler. Hz. Müslim Maud onu durdurmuş ve bunun nedenini onlar araştırmaları gerekirdi. Bu aceleyle verilen karardır. Bunlar bazen yanlış icatlar getirirler ve yanlış tesirlerle yanlışa giderler. Allah-u Teala'ya güvenmekle ilgili olarak bir olaydan bahsedeceğim. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu şöyle der. O vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan bunu dinlemişti. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle demişti. Ben bunları birçok kereler dinledim der. Abdülhamid Han Türkiye'nin padişahı o padişahlıktan azledilmişti. Onunla ilgili olarak bir şeyi çok sevmekteyim. Yunan Savaşı ile ilgili olarak kralın bakanı birçok bahaneler uydurmuştu ve Abdülhamid Han savaş istiyordu. Fakat onun bakanı istemiyordu ve birçok bahaneler ortaya koyuyordu. Sonuç olarak bu savaş için bu hazırdır diyordu. Fakat önemli olan şey bu şey daha çok önemli olan bir şey hazır değildi ki bu da bakanın fikriydi. Belki de bütün Avrupalı güçler bütün bu noktada birleşmişlerdi ve onlar Yunanistan'ı destekleyeceklerdi ve bizim bununla ilgili olarak yapacağımız bir şey yoktur. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bakanlar tavsiyelerini verdiklerinde Sultan Abdülhamid cevap vermişti. Hiç olmazsa Allah-u Teala'ya bir şey bırakın diye cevap verdi der Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam. Bunu çok severdi. Bu Sultan Abdülhamid'in cümlesini çok sevmişti ve habire ben bunu çok sevdim derdi. Mümin kendi gayretiyle bir bölümü Allah-u Teala'ya bırakmalıdır. Allah-u Teala'nın yardımına bırakmalıdır. Esas olarak mümin hiçbir zaman böyle bir noktaya bu noktaya gitmemelidir. Yani kişi artık hiçbir şekilde bir şey kalmamıştır benim için ve her şey hiçbir zayıflık yoktur. Her şey mükemmeldir derse, ben işimi artık bitirdim derse, hiçbir zayıflık, eksiklik yoktur derse, bu kendi açısından aptallıktır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam aynen bunun gibi, bu da aptallıktır. Bütün Allah-u Teala'nın imkanlarını göz ardı etmek aptallıktır. Bir takım şeylerin yapılmaması da aptallıktır. Avrupa ülkelerinde ve insanlar, Avrupalılarda da aptallık vardır ve Müslümanlarda da bir şey yapmamalısı ve sadece Allah-u Teala'ya güvenmesi de aptallıktır. Avrupalı ülkeler Allah-u Teala'yı unutmuşlardır. Müslümanlar da genel olarak konuşulursa kendi meselelerinde tevekkelül Allah'ta Allah-u Teala'ya güvenmekte çok sıkı çalışmışlar ve bundan yanlış sonuçlar çıkartırlar. Bu gibi sorular gençlerin akıllarına gelir. Gelişmiş ülkelerde Allah-u Teala'dan uzaklaşarak onlar ilerlemektedirler. Müslümanlar dinleri dolayısıyla gittikçe aşağıya gitmektedirler. Esas olarak Müslümanlar neden aşağıya giderler?
yanlış düşünmelerinden ve yanlış yaklaşımlarından dolayı Allah-u Teala'ya yanlış olarak güvenmektedirler ve onlar sıkı çalışmamaktadırlar. Ne zaman geliyorsa Allah-u Teala'ya yaklaşmaları da yanlıştır. Bundan dolayıdır ki onlar çöküntüye uğrarlar. Hazreti Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem ve semâi rizkukum ve ma tuadun der Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet-i kerime ile ilgili olarak sizin için gökte rızık vardır. Bu size ne söz verilmişse bu da sizin içindir. Bundan cahil insan yanlışa gider ve o herhangi bir gayret veya gayret sarf etmeden rızık almak yanlıştır. Allah Teala ne verecekse her şeye göz kulak olacaktır ve her şeyi verecektir demesi yanlıştır. Cuma suresinde "Ven teşuru fil arzı vettebuhum fazlillahi" yani yeryüzünde yayılın ve Allah Teala'nın nimetlerini arayın. Ve Allah Teala'nın nimetlerini aramak demek çalışın demektir ve bütün Allah Teala'nın size verdiği becerileri ortaya koyunuz. Bu çok hassas bir şeydir. Bir taraftan rızık için gayret sarf etmek, diğer taraftan da Allah Teala'ya güvenmek, tamamen bunun için bir dengeyi kurmak ve görünüşteki anlam da buna uygulanır. Fakat tamamen Allah Teala'ya güvenmek, bu gerçek müminin niteliği olup şeytan daima kışkırtır bu nedenle insanı ve farklı imkanları kullanarak Allah Teala'ya güvenmek ve ikisi arasında ayrım yapmak çok önemlidir. İkisi beraber gider ve şeytan burada kışkırtır insanları ve bu iki şey hakkında kışkırtır şeytan ve bazı insanlar düşüşe geçerler ve böylece kaybolur ve kaybederler ve bazı insanlar Allah Teala onlara ne vermişse bunun faydasız olduğunu düşünürler. Bu gibi şeyler de yanlıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşa gittiğinde bunun için hazırlık yapardı ve atını, silahlarını ve bütün neyi gerekliyse bunu hazırlardı ve bazen de 2 tane de mermi geçirmeyen ceket hazırlardı. Allah Teala ona söz vermiş olmasına rağmen Allah Teala insanların saldırılarından seni koruyacak demesine rağmen her türlü imkanı ve her türlü önlemi aldıktan sonra her şeye fiziki olarak dikkat ettikten sonra Allah Teala'ya güvenin. Bu olmaksızın Allah Teala'nın yardımı gelmez. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam'a bir vahiy gelmişti. Padişahlar senin elbiselerinden nimet arayacaklar. Bu ne güzel bir ifade vermiştir Hazreti Müslim Maud 2. Halife Hazretleri. Allah-u Teala kendisi bundan bahsetmiştir der ve o bu vahiyi vaad edilen Mesih Aleyhisselam'a vermiştir. Krallar senin elbisenden nimetler arayacaklar. Zaman geldiğinde krallar vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın elbisesinden nimetler aramıştır. Kim bu? Orada oturanlar ondan nimetlenmedi diyenler aptal kişidir. Elbiseler cansızdır fakat Mesih Aleyhisselam oradadır. Onun sahabeleri ve o sahabelerin de sahabeleri oradadır. Bunlardan nimetler alınacaktır. Bu elbiseler cansız şeylerdir. Ve zaman gelecek. Onun sahabeleri, onun takipçileri, onların da daha takipçileri, onlar kendi statülerine göre nimetlendirecektir. İmam Ebu Hanife Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den zaman bakımından çok uzaktaydı. Daha sonra gelmişti İmam Ebu Hanife. Fakat Bağdat'ın kralı ondan nimet alırdı. Sadece ondan değil, Ebu Hanife'nin öğrencilerinden de nimetlendirilirdi. Siz güce geldiğinizde adaletsizlik yapmayınız ve siz
İsmet Bibi, iyiliğiniz herhangi bir zorluktan dolayı olmasın derdi. Eğer bunu yapmazsa bunsuz yaşayamam demeyiniz. Esas olarak salih ameller sizden gelmelidir. Eğer gücünüz varsa, adaletsiz olursanız o zaman salih amelleriniz de yok olur gider. Allahü Teala daha önceden senin tırnakların yoktu. Nasıl olur da o zaman başını kaşıyamazdın. Şimdi sana tırnaklar verdim. Şimdi başını kaşımaya başladın der. Salih amellerle birlikte Allahü Teala'dan af deyiniz ve kendiniz için dua ediniz ve başkaları için de dua ediniz. Bugünlerde barıştan ve uyumdan bahsetmekteyiz. Bütün bunlar verildiğinde ve krallar Ahmedi olduğunda onlar nimetlendirileceklerdir vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam. O zaman barış mesajı o zaman yayılmalıdır ve sevgi mesajı yayılmalıdır. Aksi halde bu mesaj zorunluluk altında olur. Bugünler çok uzak değildir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a bu vahiy gerçekleştiğinde krallar sizin elbisenizden nimetlendirilecektir demek. Bu krallık artık bitmektedir. Fakat şimdi ülkenin başbakanları artık kral gibidir. Eğer Rusya'nın başbakanı Müslüman olursa o vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elbisesinden nimetlendirilmiş olacaktır. Bu ne zaman nimetlendirilmiş olacaktır? Eğer sizler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarından nimetlenirseniz bu kralların nasıl elbiseden nimetlendirildiği gibi eski Ahmediler, sahabelerin nesilleri veya sahabelerin de takipçileri Ahmediyeti çok krallardan önce kabul edenler, sizler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarından nimetlendirilince bunun nimetlendirilmesi ancak onları okuyarak, onların bilgisini edinerek Allah-u Teala'nın kendisine söylediği şeylerden bahseden kitaplarını okuduğunda o zaman bu krallar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elbiselerinden nimetlenmiş olacaktır. Çünkü bu tebliğ olacaktır ve krallar Ahmedi olacaktır ve onlar elbiselerinden nimetlenmiş olacaklardır. Encümana hitap ederek vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı elbiselerinin saklanması için şimdi o zaman hazırlık yoktur. Şimdi Rabah'ta ve Kadiyan'da onun kutsal eşyalarını korumak için hazırlıklar yapılmaktadır. Encümenin dikkatini çekmekteyim. Onların sorumluluğudur ve bu elbiseleri ve diğer nimetli vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın eşyalarını koruyacak uzmanlar, doktorlar çağrılmalıdır ve onlar en iyi şekilde bu elbiselerin, eşyaların nasıl korunacağı ve o camların altında nasıl yüzlerce yıl korunmalıdır. Bunlar değişik ülkelere gönderilmelidir. Orada hiçbir şekilde elbiseler tahrip olmayacak şekilde saklanmalıdır. Böcekler yememelidir bu elbiseleri ve gelecek nesiller bunu görmelidirler. Ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümünden sonra benim annem der 2. Halife Hazretleri Allah sallallahu bi kafun abduhu yüzüğü Allah-u Teala kulları için yeterli değil midir? Biz 3 erkek kardeştik. Onun arzusuna rağmen Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı ammacanın arzusuna rağmen o bir seçim yaptı ve 3 kere kura çekildi ve 3 kez bu benim adım çıktı ve diğer Restubu 7'de Mirza Beşir Ahmet sahibe çıktı ve 3.'sü Molla Baş. Bu Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüğü Molla Bas'tı. Bu da Hazreti Mirza Şerif Ahmet'e geldi kurada.
Şimdi bu kura çekildiğinde belki hatta olabilirdi. 3 kez benim adım geldi. Aleyhissallahu bi kafun abdehu. Benim adıma, yani 2. Halif Hazretlerine. Garastu laka bi yedi ve bi kudreti. Bu Mirza Beşir Ahmet'e ve Molla Bas da Mirza Şerif Ahmet'e geldi. Aleyhissallahu bi kafin abdehu. Ben bunu cemaate vereceğim diyordu Ammacan. Fakat halk nasıl olur da o zaman sizin için bunu korumak için bir hazırlık yoktur. Bunu size nasıl verebilirim? Ancak cemaat bunun sorumluluğunu alırsa ve benim çocuklarım da en azından kalırsa bunlara bakarlar ve onun kendi malları onu alırlar. Fakat benim arzum bunu çocuklara değil cemaatime vereyim diye düşünüyordum. Fakat bunların ayrıca başka bir fikir geldi aklıma. Bu yüzüklerin taşla yapılmış olması ve bunlar başka bir yerde saklanmasıdır diye aklıma geldi. Onların taklitleri yapılması ve böylece bu yolla direkt olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselam'la bir ilişkileri olur ve hem bunun taşı hem de esası böylece saklanmış olur ve bu taklitleri de Amerika'ya, İsviçre'ye ve diğer ülkelere gönderilir ve böylece bütün ülkeler vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bu nimetlerini alırlar. Daha sonra Aleyhisselam'a yüzüğü hilafete verilsin diye karar verildi ve bundan sonra kim halife olursa bundan sonra o halifelere verilmiştir. Ben vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın yazılarını buldum, eski yazılarını ve onları Endonezya'ya gönderdim. Bu emanetler orada korunabilir mi, korunamaz mı? Ve vahide de belirtildiği gibi elbiseler de yani krallar elbisenden nimet alacaklardır. Bu nedenle vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın elbiseleri öyle yerlere gönderilmelidir ki orada hiçbir şekilde küf, böcek olmamalıdır ki onlar korunmalıdır. Bu gençler ortaya çıkarak kendi sorumluluklarını hissetmelidirler. Yeni araştırmalar ve yeni buluşları gençler daha iyi bilir. Onlar bilgili insanlardır ve onlar modern bilimleri vesaireyi bilmektedirler. Bu bilgiyi İslamiyet'in hizmeti için kullanmalıdırlar. Bu eşyaların korunması için kullanmalıdırlar. Bugünleri göreceksiniz. Bundan dolayı ülkeler ve birbiri ardınca ülkeler vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a inanmışlardır. Kitabında da bahsettiği gibi vaat edilen Mesih Aleyhisselam, bu kitaplar daha başlangıçta nasıl basılmışlardı bunlardan bahsetmek istiyorum diyoruzdur. O kitap yazdığında daha o ilk günlerdeydi ve imkanlar çok azdı. O durumda vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın 2. halifesi nasıl vaat edilen Mesih Aleyhisselam işçilerin işlerine, taleplerine nasıl göz kulak olurdu ve onların çalışmasına dikkat ederdi. Mir Mesih Hasan sahip daha o zamanlar Ahmedi değildi. O henüz Ahmedi değildi ve Mir sahip bu basımla ilgili sorumluydu. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir kitabı basıldığında onu çok dikkatle okurdu ve bu daha sonraları herhangi bir nokta yanlış yere konulmuş olsa bile o zaman bu tahrip edilirdi bu kitap. Ta ki bunu ikinci kez 4 gün sonra yazıncaya kadar boş kalsalar bile hiç buna aldırış etmezdi ve bugün bile o kadar hatalar yapılmaktadır ki diyor huzur kitap basımlarında. Orada yazım söz konusu olunca onu kontrol ederdi. Hata olduğunda onu tahrip ederdi. Ta ki o artık herhangi bir hata yoktur diye tatmin oluncaya kadar bunu yapardı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam niçin bu kadar uzun
sürüyor bu kitabın basımı dediğinde, huzur birçok hata vardır denildiğinde Hz. Mesih Aleyhisselam çok iyi şeyler beklerdi ve hiçbir şekilde işçilerin orada bomboş oturup da herhangi bir şey yapmadan para almasına dikkat etmezdi. Bu yazanların çok dikkatli olmalarını ve yüce standartlı olmalarını isterdi. Orada oturarak iş yapmayanların para almalarında bir şey yoktu, bir sakınca yoktu. Fakat iyi şeylerin yapılması gerekiyordu. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın herhangi bir hata olduğunda hemen kitabı yırtma ve yeniden yaz deme alışkanlığı vardır. Orada kaleme alan kişilere, ta ki bu yazanlar daha iyisini yazmadığı sürece basıma izin vermezdi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın yazıcısı Ahmedi değildi. Onun yazıcısı ve onun oğlu daha sonradan Ahmedi oldular. Onun iyi nitelikleri vardı ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın onun değerinden ve o yazıcı da vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın değerlerinden hoşnut idi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam için birisi bir şey kaleme aldığında daima o kişi Kadiyana çağrılırdı ve o zaman da ödeme çok azdı. Aylık 25 rupi verilirdi ve onlara bir de yemek verilirdi. Bu kişi alışkanlık olarak bitirmek üzereyken görevini vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a gelerek, şimdi size selam vermeye geldim ve lütfen benim eve dönmeme izin veriniz. O zaman vaat edilen Mesih Aleyhisselam, niçin acele ediyorsun? Birçok daha kitaplar basılacak. Bizim yazıcıya ihtiyacımız var. Ben geri gitmek zorundayım derdi yazıcı. O zaman vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a, ben kendi yemeğimi, kendi ekmeğimi kendim pişiriyorum ve bütün günümü yemek ve ekmek pişirmekle geçiriyorum. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam, siz yemeğinizi cemaatin mutfağından yiyiniz ve ona 35 rupi verdi ve yiyecek de ona yine ikinci kez Mesih Aleyhisselam'a gelerek selam verdi. Geri gitmek istiyorum dedi. Mesih Aleyhisselam, niçin gidiyorsun dedi. Langırhanenin yemeği, yemekhanenin yemeği hiç de güzel değil. Ben bazen yiyemiyorum. Huzur burada da bazen öyle tatsız tutsuz oluyor der. Bundan sonra böyle bir yemeği yedikten sonra hiç kimse yemek yemek istemez. O zaman ne yapılmalıdır dedi. Bunun için bundan ayrı olarak bana para verin dedi yazıcı. Onun için kendi yiyeceğimi kendim hazırlayayım. Hazreti Mesih Aleyhisselam 10 rupi daha artırdı. Ona 45 rupi verdi. Şimdi 45 rupi alıyordu. Yine 10 gün sonra tekrar geldi yazıcı. Ben size selam vermeye geldim ve iznini istemeye geldim. Bütün gün yemek pişiriyorum. Yine çalışmaya zaman bulamıyorum dedi. Benim için yine yemekhanede yemeğim hazırlansın dedi. Ondan sonra birkaç gün çalıştıktan sonra yine selam vermeye geldim. Size izninizi istedim. Huzur Mesih Aleyhisselam, niçin dedi. Bu ekmeği yemek çok zor dedi. Bana 10 rupi daha verin. Ben kendi ekmeğimi yapayım. Yine maaşını 55 rupiye yükseltti. O vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın huyunu biliyordu. O oğluna, ben arkandan sopayla koşacağım. Sen vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın odasına git ve şöyle de o koştu ve arkasından babası elinde sopayla, o beni dövdü, o beni dövüyor, o beni dövüyor dedi ve babası geldiğinde çabuk dışarıya çık, ben seni halledeceğim dedi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bunu niçin oğlunu dövüyorsun diyecek ve ondan sonra da ben ona ayakkabı verdim. Şimdi bu ayakkabılarını bir yerde kaybetmiş. Ona yine ayakkabı verdim, bunu kaybetti. Ona 3. Ayakkabıyı vermem nasıl mümkün? Ona ceza vermezsem
yine yarın ayakkabılarını kaybedecek. Bu ayakkabının fiyatı nedir dedi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam 3 rupi dedi. Bu 3 rupiyi al da onu dövme dedi vaat edilen Mesih Aleyhisselam. Bu çocuk yine yaygarı koparttı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın odasına saklandı. Yine babası yine sopayla geldi ve gelecek zaman vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın sözüyle seni bıraktım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bana o gün onu sizin sözünüzle bıraktım. Yine ayakkabılarını kaybetti. Onu dövme dedi ve ayakkabı parasını yine al benden dedi vaat edilen Mesih Aleyhisselam. Bu yolla onu bırakmak istemiyordum ama sizin sözünüzle ben onu bıraktım. Bu hep bu yolu takip ederdi bu kişi. Fakat onun yazdığı el yazısı öylesine güzeldi ki vaat edilen Mesih Aleyhisselam ondan hoşlanır ve onun başka herhangi bir kişi tarafından iyi olmayan, onun kadar iyi olmayan bir kişi tarafından yazılmasını istemezdi. Bu yine bir yemekle ve ayakkabıyla ilgili bir şakadır diyor huzur. Fakat özel dikkat ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın kendi kitaplarının basımıyla ilgili özel dikkati ve özel ilgisi öyleydi ki kitaplarına en iyi şekilde insanlara tanıtmak isterdi ve ayrıca kendi yazdıklarının bilgisi güzel şekilde tanıtılmalı ve güzel İslam'ın güzel talimatları iyi olarak tanıtılmalıdır, güzel olarak tanıtılmalıdır der. Onun için vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın kitaplarını okumak için gayret sarf etmeli ve bilgilerimizi arttırmak ve tebliğ için bilgilerimizi artırmak ve insanları İslam'ın bayrağı altına getirmektir. Gerçek nimet budur. Krallar gerçekten dini böylece anlamalı ve hayatlarını buna göre idame ettirmelidirler. Birçok insanların çoğunluğu birkaç tanesi hariç birçok Müslüman krallar veya liderler İslamiyet'in talimatlarına karşı hareket etmektedirler. İslamiyet'in sadece ismini taşımaktadırlar fakat kalpler kişisel arzularıyla ve menfaatleriyle doludur. Onlar adaletsizlik yaparlar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam vasıtasıyla İslam yayılmak zorundadır ve onun elbiseleriyle insanlar nimetlendirilecek ve krallar, cemaate gelen krallar onun talimatlarını anladıktan sonra geleceklerdir. Bu gerçek nimettir ve bu amaçla bizler de bu gerçek talimatları öğreneceğiz ve buna göre tebliğ yapılmalıdır. Gençler de bu noktaya dikkat etmelidirler. Ondan sonra ancak bu vahiy yani krallar sizin elbisenizden nimet alacaktır vahyinin gerçek anlamı aşikar olacaktır. Bu vahyinin anlamı gerçekten ortaya çıkacaktır ve biz bunu anlayacağız ve tebliğin yüce standartları böylece ortaya çıkmış olacaktır. Allah-u Teala bütün bunları anlamamızı nasip etsin. Cuma namazından sonra ben bazı cenaze namazlarını kıldıracağım. 2 cenaze, hazır cenaze var. Bir tane gayip cenaze olacak. Chaudhry Abdullah Dogar sahip İngiltere'de, Coventry'de yaşamaktaydı. 11 Ocak'da 87 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Master Celalettin sahip vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın sahabesinin oğluydu. Kara köyünden Kadiyan'a yakın Kara köyündendi. Master Celalettin sahip Hazret Mirza Beşir Ahmet sahibin sınıf arkadaşıydı. Babası vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın elinden biat etti. Kara köyünde Chaudhry Amir Bakh sahip büyük oğlu onun vasıtasıyla Ahmediyet köy'e geldi ve büyük baba Chaudhry Aziz Dogar sahip bütün hayatı boyunca
cemaate hizmet etme lütfuna kavuştu. 31 yıl Müslim Maud'la birlikte Davahana Hizmeti Hak'ta çalıştı ve orada İkinci Halife Hazretleri'nin ilaç dükkanı vardı. Orada çalıştı. Müslim Maud ona ilaçlarla ilgili olarak öğretti. 4. Halife Hazretleri Gambiya'ya ve Almanya'ya gönderildi ve belirli talimatlarla inşaat işlerine gönderildi. O cemaat binalarının kurulmasında çalıştı. Hudamlı Ahmediye'de muhte makamı ve birkaç yıl Tahrik-i Cedid'de de çalıştı. 74'te Allah Teala'nın rızası için hapse girdi. Ahmedi doktorların başkanıydı ve ofislerde çalıştı. 89 yılında Londra'dan Coventry'ye taşındı. Sekreteri Terbiyet, Vesiyet'te Coventry'de ölümüne kadar. Hastalığına rağmen Allah Teala'nın lütfuyla o elinden geldiği kadar bütün faaliyetlere katıldı. Almanya'da, Avrupa'da nereye gidersem onun orada olduğunu gördüm. O toplantılara katıldı. Geçenlerde çok hastalandı son zamanlarda ve Hollanda'ya gitti. Parlamento binasında yapılan konuşmalara yine katıldı, dinledi. Ve Hazreti Ahmadcan'la ilgili olarak Mirza Şerif Ahmet'le ilgili kitaplar yazdı ve onu basıldı. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in kitaplarını da bastırdı, bazılarını. Ve çok bağlıydı cemaate ve hilafete çok bağlıydı ve ilişkileri çok iyiydi hilafetle, musiydi. Allah Teala'nın lütfuyla musiydi ve 4 kızı ve 3 oğlunu arkada bıraktı. Oğulları da cemaatte çalışmaktadır ve kızı da Lajna başkanıdır. Erkek kardeşi şöyle der, 1947'de göç edildiğinde Kadiyan'dan Siyalkot'a kaldığında annesini sırtında taşıdı ve onu buraya Siyalkot'a getirdi. 4. Halife Hazretleri bu hizmetini hutbelerinden birinde bahsetti. Pakistan'la Hindistan'ın ayrıldığı zaman Kara köyünde emniyetle ilgili hazırlıklar yaptı, hanımları korudu ve cemaati korudu, kadınlarını korudu. Dervişhane Kadiyan ve hapiste yatanlarla ilgili olarak delege hazırladı ve Hazreti Meşhur Ahmet sahip liderdi ve Çavdiri sahip onun üyesiydi. Farklı farklı bina yapımlarının sorumlusuydu ve onu aynen işçi gibi çalıştığını gördüm ve farklı farklı pazarlara giderek oradan malzemeyi ucuz alırdı cemaatin parasını korumak için. Hilafete bağlılığı son derece değerli. Bir keresinde dizinde bir rahatsızlık vardı ve bu geçicidir diyordu. Bu devamlı olamaz çünkü bir keresinde Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu onun dizine basarak ata binmişti. Eminim ki dizim iyi olacaktır diyordu. Tabii ki hayatında zorluklar ve sıkıntılar vardı fakat bütün hayatını bağlı olarak geçirdi ve imanını korudu ve Allah-u Teala ona rahmet eylesin ve günahlarını bağışlasın ve ona sevgililerinin yanında yer versin ve bütün ailesi de hilafette bağlı olsunlar inşallah. İkinci cenaze İkbal Nesim Azmet Hanım, Gulam Sarvarbat sahibin hanımı 13 Haziran'da 94 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Karamilahi sahibin
Karyamvala'nın torunudur. Miyabakş sahibin. O Hazreti Reis Karyamvala'nın geliniydi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam onunla ilgili olarak bir şiir yazdı. Ve o çok dindar, bağlı, namazında devamlı, misafirperver ve bütün herkese yardım eden bir hanımdı. Ve hilafetle çok ilişkisi vardı, yakın ilişkisi. Ve Musi'di ve arkasında 3 oğlan bir kız bıraktı. Nesimbat sahibinin yeğeni bölge müdürüdür. Allah-u Teala ona rahmet eylesin. Yine gayb cenaze mukarrama Sıdıka sahiba Muhammed Şahip Abid sahibinin hanımı uzun hastalıktan sonra 6 Ocak günü 99 yaşında uzun hastalıktan sonra vefat etti. Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinin torunuydu ve Pakistan'la Hindistan'ın bölünmesinden önce evlendi. Birkaç gün sonra Pakistan'a göç etti ve ilk kervanda Kadiyan'a geldi kocasıyla beraber. Bütün hayatını orada geçirdi. Çok sade bir hanımdı. Büyük sabırı vardı ve hayatını büyük bir fedakarlıkla geçirdi ve Musi'di. Bütün imkanları az olmasına rağmen bütün çağrılara katılırdı. Teheccüd kılardı, teheccüd namazı ve çocukları, o bölgedeki çocuklara Kur'an öğretirdi ve hilafete bağlılığı, sevgisi vardı. 2 oğlu ve 5 kızını arkada bıraktı. Bir oğlu Kureyşi Afsal sahip, Naib Nazır İşaret Kadiyan'da, diğeri ise Rahmetullah sahip, muhasebeci ve o bir damadı cemaate hizmet etmekte ve bir tanesi Lahor'da misyoner. Allah-u Teala vefat eden bu hanımın makamını yükseltsin ve Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.